Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa nĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩkwatĩ kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa. Nĩ ũthokya vaa vilinginĩ wa maũvoo, tũtambany'e yĩmwe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kwathana kũũngama na DP Gachagua, nake Gachagua aimũtavya Kalonzo kĩĩma nĩ kya kũĩkĩĩka. MCA wa Tala Jackson Ndaka kũkũlya DP Gachagua kwatane na Kalonzo kwĩyũmbanĩsya 2027. Minista Kithure Kindiki nĩwaweta ala maũngamĩe maandamano ma Gen Z nĩmekwĩkĩwa mbĩnĩ. Na maovisaa ma KeNHA kũtambũka Kitui kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa ũtũmĩi wa lelũ. Vilingi wa maũvoo. No tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, na YouTube at Mũtongoi TV, kana Mũtongoi TV Soko FM Official, mũtandaonĩ wa X nĩ at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Ũkandũmĩa woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea syaingĩva mũno ndatĩka 45. Na tũtanamba kwambĩĩa, nĩ kana maũvoo ala makĩtĩka o ndatĩka mbũthũ syavĩta, nĩ kana lecturers nĩmaũngamya mũkomo woo, mũkomo wa alimũ ma imanyĩsyo nene na athũkũmi nĩmentha mayũngamya ĩtina wa kwĩkĩa wĩw'ano wa return to work, kana kũsyokethya wĩanĩ, vala meekĩa wĩw'ano ũsu. Kwoou mũkomo ũsu ũla ũilikĩte mũthenya wa kenda kwĩ ũmũnthĩ nĩweethĩwa ũyĩũngama. Twambĩĩe vilingi. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana aendeea kũũngama na mũnini wa President Rigathi Gachagua kavindanĩ kaa kwĩna ĩvyũvĩ ya kĩũteti, vala amwe ma ayumbe mena mũvango wa kũmũvetanga kĩvĩlanĩ. Kavindanĩ kau nake Gachagua nĩwamũtavya Kalonzo kana ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ nĩ andũ aseo na matonya kũĩkĩĩka, na kĩla kĩvo nĩ kana mayendaa mũndũ ũkũmavunyanĩa. Ndongoi ii syaneenea kĩsionĩ kya Kieni, kauntinĩ ya Nyeri, kyathĩnĩ kya kũvoya mĩĩ ya syana 21 sya sukulu wa Hillside Darasha Academy, ila inatiwe nĩ thayũ kumana na mbanga ya mwaki kwĩ matukũ 6 mwei ũũ wa kenda. Ben Mark Mũsaũ nũkũlivoti. Kavindanĩ kaa kwĩna ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩtina wa amwe ma ambunge kwĩtha mena mũvango wa kũmũng'uthũla mũnini wa president kuma kĩvĩlanĩ, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩyathana kũendeea kũũngama na Gachagua o vamwe na ene nthĩ ma kĩĩmanĩ. Kũu ainengana ngelekany'o ya ũla waĩ president kuma kĩsionĩ kĩĩ mũtũtia Mwai Kibaki, aiweta ve na vata wa kwaka nthĩ ya Kenya nĩkwĩtha nĩ nene kwĩ mũndũ o na wĩva. I want to tell Deputy President Rigathi, go tell Riggy G, God is on the throne. We have a nation to mold together. I never like pretense. There is tension in this country. Political tension. So, moderator, tuombee Kenya. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi bila uoga, bila chuki, mambo ya changamoto kubwa hizi, tutakuwa pamoja, na nchi ni kubwa kabisa kushinda sisi zote. Kwa hivyo heshima pia wahenga walisema sio utumwa. Gachagua ngalĩko ĩ yake eweta andũ ma kĩĩmanĩ ta andũ ma kũĩkĩĩka, andũ aseo, Andũ matendete kũvũnyanĩwa o ĩngĩ nĩmesĩ kũtũnga kw'oko, na nĩmaekeaa ĩndĩ mayũlawa, na nĩmaĩlĩte kwonw'a ũseo. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. I appeal to everybody to treat the people of the mountain with kindness, because it's the right thing to do. These people were there, they are there today, they will be there tomorrow. Ndongoi ya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, nĩyo yĩweta ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ta yĩna anyanya, na vaina mũndũ waĩlĩte kũyaany'a. Kũu ayoneka kumya ũkany'o kwĩ ala metha na mũvango ũsu, nake akyathana kũũngama namo. Na tukienda mbele, Your Excellency, nilikupa ujumbe siku ile, tukiwa rafiki zako, tulikuwa tumepata fununu kidogo, na Waswahili wanasema, "Lisemalo lipo, lisipokuwa lafanya nini? Laja." Nikieleza Mheshimiwa kwamba alikuwa nimepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa, kichwa chako tia nini? Maji. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha, na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Tala, Jackson Ndaka, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba na atongoi mayo kũendeea ũsyokeanĩa vamwe ĩvindanĩ yĩĩ vonekete mũaanĩko katĩ wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua. Ndaka nĩwamwenda Gachagua kũeka ũtelema avathũlwa nĩ Ruto, ateo ose ĩtambya ya kũkwatana na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, aimũweta Kalonzo ta ndongoi ĩte kĩvũthya na ya kwĩkwatw'a vaa Kenya. O ta ũu nĩwatũla mũtĩ atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ta mate na matambya maseo ma kũthũkũma, o na kwĩthĩwa nzama ya maminista ĩnavĩndũiw'e. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Usidharau sisi watu ya Mlima Kenya. Msituoneshe matapiko. No imwe katĩ wa ndeto ila inaneeniwe nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kyumwa mũvĩtu, na katĩ wa ila ũendee na ũneena nthĩ ĩno ya Kenya, MCA wa ward ya Tala, Jackson Ndaka aikũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na kwĩtũngĩanĩa vamwe kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. O ta ũu aimwenda Rigathi Gachagua athengeangie vala ve Kalonzo na kũete ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩngwona ũndũ siasa sya nthĩ siendee, na ndasya no ngwona mĩsukosuko ĩla yĩ kw'o ĩũlũ wa kwambĩĩa kwĩ prepare, andũ measya mei prepare ma impeach the Deputy President wa Republic of Kenya, Bwana Gachagua. Lakini ndonya kwasya kĩndũ kĩmwe. Yu nĩmwona mwana witũ, mũtongoi witũ, Kalonzo wa Musyoka, ũndũ wĩthiũũkĩte nthĩ. Nĩ ĩvinda yitũ ta mbaĩ ya Mũkamba mbee twambe kwĩtũngĩanĩa vamwe. Ũndũ mwona Kalonzo ayĩthiũũka nza, naitũ tũendee na ũkwatĩanĩa vaa vamwe tĩmũtw'ĩke. Na ndia Mheshimiwa Deputy President, eka ũtinda ũitelemanga. Wona vakũetee thĩna, ũka na ũyũka ne kĩĩma vala ve Kalonzo. Watw'ĩka Deputy President wa Kalonzo, Kalonzo ndakaũthĩny'a, akaũsũvĩa. Ũkaa kĩĩma kyonthe, o ũndũ woonie tweeka na Mwai Kibaki. Mwai Kibaki nĩtamwosie e thĩnanĩ na twamũsũvĩa, na atw'ĩka president na atongoesya nthĩ ĩno. Ndaka aimwenda Gachagua kũthengeanĩa na Kalonzo, aweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ndongoi yĩna wĩnyivyo, na ndĩsa ĩthĩwa na mĩtuo ona ĩmwe ya kũnyamasya mũnini wake ethĩwa akosa kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya. Naitũ yu nĩ ĩvinda yitũ yĩĩ ũthĩnw'a, ũka ũtw'ĩke mwana witũ, nĩ kenda atw'ĩke mũsumbĩ, na nĩkwasw'a ndakaũthĩny'a, mũkasumbĩka nesa, na mũitwaĩĩsya nthĩ na mbee. Vaa ĩngĩ aitũla mũtĩ atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ta mataendee na ũthĩnĩkĩa mwene nthĩ na nzĩa mbaĩlu, na kwĩthĩwa ve maũndũ maingĩ matekwoneka, o na kwĩthĩwa aingĩ manalikile silikalĩnĩ o matukũ kauta mavĩtu. Kĩla kĩngĩ kũkũlya ateti maitũ ma nthĩ yitũ ya Kenya, ii siasa nĩmũetie mbingĩ ite maana na development ĩivo. Kuma ĩla mũnaseũvisye ĩĩ mũmĩta broad-based government, vai policy nzaũ mũnaaĩsa kwĩka, nũndũ ona counties mũyaĩsa kũinenga mbesa. Tweesĩ mwooka nĩw'o mũtũeteete mbesa. Bwana Bandi, wĩ nzeo naneenaa nesa mũno, ũineena mbesa ta wĩsĩ vala syĩ, ko syaaie. Na ala angĩ onthe mananengiwe ministries, tũyĩũmwona, ko mwaendie kwĩthĩa ve lĩu na mwakoma. Kwoou kyũma kĩ o mwakinĩ, na no tĩmweteelete. Tĩnew'aa mũineena mũno mwĩ kũu nza, lakini ĩla mũnalikile nthĩnĩ, mweethĩa ve matumbĩ na sausage na mwavindya. Kwoou tyo tĩmwene ta Kenyans, na tĩĩa Kalonzo na timu yake maendee kwĩkĩa vitii, na twĩmakwata kw'oko 100%. Kumana na kĩĩ, nĩwakũlya atongoi kana mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na ũtũngĩanĩa vinya vamwe na maiketĩkĩle ũkwamya na atongoi angĩ ala mate na wendi mũseo kwĩ mbaĩ ĩno ya Mũkamba. Kwĩthĩwa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka onanĩtye matambya maseo ma kumalũka nza wa Ũkamba na kũmantha kura. Mbaĩ yitũ ya Mũkamba, mũikatate kũaanĩka. Ĩthai tĩkwatene vandũ vamwe vyũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwanenga Kalonzo wa Musyoka strength na good bargain, nĩ kenda ũkesa ĩthĩa e kũũye nza na o kũu mũsyĩ nĩkũkwatene, aikũmantha kula ila ingĩ kũu mũsyĩ kũkwatene. Kwoou ngũlya andũ maitũ, Akamba maitũ ala me nthĩ yitũ ya Kenya yonthe, mũndũ vala wĩ, alũmye, na Kalonzo witũ aikwata kw'oko, e mũseo na e mũthũku, akwatwe kw'oko, nĩ kenda tĩkomboe nthĩ. Twĩtha tũikomboa Mũkamba, twĩtha tũikomboa nthĩ ya Kenya, nũndũ Kalonzo ndakasumbĩka Ũkambanĩ, akasumbĩka nthĩ yonthe ya Kenya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaweta kana onthe ala maũngamĩe na kũvangĩthya maandamano ma Gen Z nĩmekwĩkĩwa mbĩnĩ na kũkomanw'a na mĩao. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya ũũngamĩi na ũsesei wa nthĩnĩ, Administration and Internal Security, Kindiki nĩwaumbũla kana veĩ na mũvango wa kũvĩvya mbunge kwa savalĩ wa kelĩ. Kindiki easya mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa mbunge kũvithũkĩwa kavinda kala mũika wa Gen Z watwaĩisye maandamano ma kũleana na Finance Bill, nĩmamwĩkĩie mbĩnĩ mwĩsilĩlw'a ũmwe saa 10 sya kũikya akuĩte mauta ayenda kũvĩvya mbunge. O tondũ Lina Mũsangi ũkũlivoti nĩ kana minista ũũ ĩngĩ nĩwaleana na maũvoo ma kana silikalĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩyĩkonya na kũtekwa nyara kwa ene nthĩ. Kũneenea mbungenĩ ya katĩ, minista ũũ mũvĩanĩ wa ũsesei Kithure Kindiki nũwetie kana serikali ya Mũsumbĩ William Ruto ta ĩtokwata mbau kũtekwa nyara kwa ene nthĩ wenda abductions, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kwasya mathayũ kwa nzĩa itekũeleeka kana extrajudicial killings. I've made it clear in public, in private, in all forum that this administration does not condone abductions or extrajudicial killings or enforced disappearances. So it is unfair to visit a policy of extrajudicial killings on government unless we are provided with the evidence of policy pronouncement, policy articulation that supports this kind of unlawful behavior. And going forward, I think the challenge we have, Chair, as a country, is just to make sure that anybody who breaks the law, even if they are law enforcement people, they are brought to account. And Nĩ kumana na kĩĩ vala Kindiki ũkũweta kana amwe ma ene nthĩ ala methĩĩtwe matesĩkĩe kũla maĩ, ti lasima wĩthĩe ene nthĩ aa nĩmatekiwe nyara vala ene nthĩ kauta matesĩkĩe kũla maĩ, na mũno ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩla ĩnakũsĩĩwe ya Gen Z yoleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. It is not scientifically correct to say that when someone is reported missing, they have been abducted. It is also not scientific to say that if a missing person report has been made, that that person has been abducted because they were participating in a demonstration. We have had a problem in this country for the last so many years of persons who are reported missing. Some of them have been traced eventually. after months, others after weeks, others after years, others have never been found. Maũndũ makonetye amũika aa ma Gen Z kũvika myakonĩ ya mbunge o ũndũ ũmwe na koti wa Supreme, Kindiki nũkũweta kana vai kĩndũ ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ũũvitha, na vala waweta kana wetha ve mathayũ maaie ũte na mĩao, matambya ma kĩmĩao nĩmekwosa kũĩkĩĩthya kana mĩsyĩ ĩla yaĩsye endwa moo nĩyakwata haki. Has nothing to hide. If a Kenyan died, we cannot hide the fact that a Kenyan has died. What we need to do is to find out the circumstances under which the Kenyan died and ensure that if there is culpability or culpability by any person, including a security official or a law enforcement agency, justice is served, because the law does not allow death outside what is permitted in law. Ĩngĩ oweta matambya mavyũ nĩmekwosewa w'onthe ũla wakwatĩkanie atũlĩte mĩao kwa kũaa ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na ala mavikĩte myakonĩ ya mbunge akumbũla kana ve na andũ anene mekwĩthĩwa makosewa matambya kwa kwĩthĩwa mekonisye na nduuthĩ ii. That high level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June, for whatever reason. And that's why I've said this job is a bit, it's a very unpopular job. We will do it. So we are going to prosecute high-level people who assisted criminals to harm other people, to destroy infrastructure, and they even made an attempt to actually bring down such a serious institution like the Parliament of the People of Kenya. I saw. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Maovisa ma mũvea wa malelũ manene KeNHA matongoew'e nĩ director wa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua James Kariuki nĩmatambũka kauntinĩ ya Kitui kĩeleelonĩ kya kwambĩĩsya ĩseso ya kũnenga amanyĩw'a vamwe na ene nthĩ ma Kitui maũvundĩsyo ma kũtũmĩa lelũ mũnene wa Kitui Kibwezi kĩeleelonĩ kya kũola mbanga lelũnĩ ũsu. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa ovisi wa County Commissioner wa Kitui, Director Kariuki nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ ĩsukumĩĩwe nĩ mbanga mbingĩ sya lelũ ila ikũsĩĩtwe lelũnĩ ũsu na kũtia ene nthĩ aingĩ mate na mathayũ, vala makwambĩĩsya na kũnenga ene nthĩ maũvundĩsyo ma kũtũmĩa lelũ, kwĩkĩa mawalany'o vamwe na kũvetanga ala meũkũnĩa viasala masokonĩ ala me vakuvĩ na lelũ ũũ wa Kitui Kibwezi. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma Kitui. Ĩtina wa mĩkũlĩlo ya mbanga sya lelũ lelũnĩ mũnene wa Kitui Kibwezi, vo ĩla ya oyu ĩnakĩtĩkĩa amanyĩw'a thanthatũ na kũmatia mate na mathayũ, maovisa ma kũseũvya na kũlũnga ũsũvĩku wa malelũ manene ĩlembetanĩ umĩlonĩ wa sua nĩmamina ndambũka yoo ya mĩthenya ĩlĩ vaa kauntinĩ ya Kitui kũthũima na kũkunĩkĩla mĩtalatala ĩla makwĩkĩa no kana kũlũnga mbanga lelũnĩ ũsu. Eneena na andĩki ma maũvoo, director wa KeNHA ĩlembetanĩ umĩlonĩ wa sua James Kariuki nĩwaweta kana mĩtalatala ĩla makwĩkĩa nĩ vamwe na kũnenge ene nthĩ vamwe na amanyĩw'a ala me masukulunĩ ala me vakuvĩ na lelũ ũũ wa Kitui Kibwezi ũndũ ũla maĩle kũtũmĩa lelũ ũsu kũsiĩĩa mbanga. We are concerned with the accidents being reported and the life being lost. So we are bringing together all the stakeholders to see to it that we reduce this road carnage. And the three areas we look into: public sensitization, starting with schools, markets, replacing of signages that have been vandalized, and again moving the market traders away from the road. So we are looking forward to collaboration from all the key stakeholders working together. We make sure we maintain the integrity of the road. Ĩngĩ nĩwaweta mo atandĩthya na mũno ala makũmba syĩndũ nthĩ methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũtandĩthya woo vakuvĩ na lelũ, me vo ala ma soko wa Kabati, Kalundu na ũla wa Mũtomo Kitui kya ĩtheo, vala makwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmanthĩe atandĩthya asu kũndũ kwa kũtwaĩĩsya ũtandĩthya no kana mevetange vakuvĩ na lelũ ũla ũtonya kũmekĩa mũisyonĩ mũnene. It is us as the community and us as the people, the Kenyan people, to make sure we are there to traffic rules, to make sure you're not selling on the road, to make sure you're protecting the life and the property, and especially lives and mostly the school-going children. So again, it's my urge, us as drivers, us as marketers, the school-going children, parents, and everybody, let's come together. Road safety is a shared responsibility. It's us coming together that we are going to reduce this road carnage. James Iweta nĩmekũtũngĩa maonany'o ma malelũnĩ kũtetheesya mateleva vamwe na atũmĩi ma lelũ ũũ kũmanya vala vena ikĩlĩlo sya ene nthĩ na kũola speed. Ekũlya ene nthĩ kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ kũsiĩĩa mbanga. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto, na ũla wathokewa nĩ maovisa, nake nĩwakwata mbau ĩtambya ĩsu ĩweta nĩ ũtetheesya kũola mbanga sya lelũ. Eweta lelũ ũũ wa Kitui Kibwezi nũmwe wa lelũ ila nzeo va nthĩ ya Kenya, ĩndĩ nĩwĩvũlĩtwe nĩ mĩkulũlo ya mbanga na matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa. The Kitui Kibwezi Highway, it's about 135 kilometers. It's one of the finest roads in Kenya, and we must thank the government for that, the construction of that road. It's a unique road, very good, but it has turned out to be a killer highway. Reason, the communities, they have not been adhering to the traffic regulations, and maybe very few or sufficient road signage, but some of them have been vandalized by the local community. So they have come here to ascertain why the road is becoming a killer highway. Two, yet it is of high standard. Two is now to bring what we call a public awareness campaign to the schools, to the communities, and also to do away with markets very close to the roads. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twauma kaunti namba 15 tũke kaunti namba 16 nĩ Masakũ. Kĩthitonĩ kya kũmina syĩko sya ũlũsani mĩveanĩ yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ, ve na vata wa eki ma masavu kana auditors kũnengane livoti ũndũ vaĩlĩte na kũatĩĩa mawalany'o onthe ala mekĩĩtwe na ma kũkitana na ũlũsani vate kyenga, nĩ kana kũolanga syĩko sya ũlũsani ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Ũũ nĩ kwĩanana na mũnini wa director wa nzama ya kũkitana na ũlũsani na mĩtuo, ũla, kana EACC, ũla nĩ Emily Moria, ndaneena ĩvindanĩ ya kwambĩĩsya walany'o wa kũnengane masomo kwĩ eki ma masavu kuma mĩveanĩ yĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, walany'o ũla watwaiwa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela nĩ livota witũ kuma Masakũ. Emily Moria, ũla nĩ mũnini wa director nzamanĩ ya kũkitana na maũndũ ma ũlũsani EACC vaa nthĩ ya Kenya, ndaneena nthĩnĩ wa kwambĩlĩlya walany'o ũsu wa kũvundĩsya eki ma masavu kana maodita ũndũ maĩlĩte kũkitana na ũlũsani, nĩwamakũlya methĩwe me mũsitalĩnĩ wa mbee kumĩlya syĩko sya ũlũsani na kũnengane livoti ila syaĩlĩte, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ũlũsani nĩwathela mĩveanĩ yĩ kĩvathũkany'o kũla eki aa ma masavu maũngamĩte. Today, as matters of ethics and integrity is concerned, we all know that corruption is a vice that we are fighting as a country. It's really permeated in the social fabric of this society, and we have to be very intentional and very aggressive in fighting it. Auditors are everywhere in our state departments, for example, like I said, they're the first line of defense. So we need them to be able to identify the loopholes within the places where they are working, and also to make sure that they've put internal controls in place so that they do not allow the vice to actually consume those state departments. Yeah. Our mandate is to educate and create public awareness. And I've actually clearly stated that we do not only target auditors, we train all professionals, but we've started with the internal auditors for this training. Yeah, we train other professionals like human resource, architects, engineers, and so on and so forth. Yeah. Nake Joyce Ominya kuma ngwatanĩonĩ ĩsu ya eki ma masavu nĩwaelesya kana syĩko sya kũvithĩlĩĩla maũvoo kũnĩa ũlũsani nĩsyo siendee na kũũnzya kĩthito kya kũkitana na ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya. Ndaelesya kana ta eki ma masavu nĩmekũendeea na kwĩkasa kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatĩanĩa na nzama ĩno kũkitana na maũndũ ma ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya, kũĩkĩĩthya kana ũlũsani nĩwavetwa mĩveanĩ yĩ kĩvathũkany'o. Yes, of course, internal auditors are at the forefront because they check controls, compliance, matters of ethics. So internal auditors are at the forefront in terms of fighting corruption and upholding ethics in different organizations. And as the institute, we are changing our internal audit standards, and now we have domain two, which is on ethics and professionalism, and has really has spoken out about matters of ethics and integrity. We partnered with the EACC, and as Dr. Moria said, this is the first phase that they are carrying out on ethics and integrity. They will do more trainings on other internal auditors across the public sector. They've just issued new guidelines on anti-corruption, and there's a committee as well in every public organization. So the purpose of these trainings are to enhance capacity to ensure that they uphold ethics in their various organizations. Wĩ walany'o wĩ mwanya wa kũnengane masomo kwa ekia ma masavu ũla watwaĩw'a vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Livoti ĩsu yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na ndaendete ũthyũmũonĩ nĩsoma maũtũmani elĩ. Pastor Mercy wa Mesh easya, "God have mercy on us Kenyans, our leaders are failing us." Na ĩndĩ ngaũngĩ etawa John Mailũ easya, "MCA Ndaka e sawa, nĩwaneena nesa." Aya, na ĩndĩ ũketha wĩna woni ĩũlũ wa maũvoo ala naũsomea na ala angĩ ngũũsomea, no ũtũme kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na 23915, wambĩe na ndeto Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa kwa oyu matukanĩ. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee, by the way, ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Aya, karibu director, embea twende na ngewa sitũ, na nĩw'o twende. Minista mũveanĩ wa mwaki na mauta Opiyo Wandayi nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ itonga ila syakĩte kĩthekanĩ kya eka 5 kya Kenya Pipeline ngalĩko sya Kipevu na Port Reitz sub-county-nĩ ya Changamwe kũya Mombasa. Minista ũũ nĩwaweta kana nyũmba ii syakĩtwe vakuvĩ na mĩtambo ya mauta na nitonya kũete wanangĩko mũnene na ngalama nene kwĩ silikalĩ o vamwe na mathayũ ma ene nthĩ. Aneena kavinda kala watwaĩĩsya ndambũka Kenya Pipeline na mũtambo wa mauta wa kelĩ wa Kipevu na kambuninĩ wa kwia mauta wa Kenya Pipeline Refinery Limited na mũveanĩ wa Kenya Ports Authority, vala waweta kana vena mauta ma kwĩana ma kũtũmĩa vaa Kenya na nthĩ sya ĩlembeta ya Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Angelina wa Musee nĩ livota witũ kuma Mombasa. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Opiyo Wandayi, na ũla nĩ minista mũveanĩ wa mwaki na mauta, nĩwaweta kana mũvea ũũ nũkwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana kĩtheka kĩu kya eka 5 na kĩla kyosetwe nĩ itonga na kwaka nyũmba sya kũkomboethya nĩkyavikĩie kũtũngwa kwĩ kambuni ũũ wa mauta wa Kenya Pipeline. The bigger culprits are not the small people, are the big fish who have gone ahead to put up rental houses on that piece of land. These are people with the means to relocate and proceed to do their business elsewhere. So we shall start with them. If you are a landlord on that piece of land, please, this is a notice to you. Start making arrangements to relocate yourself plus your buildings. The innocent tenants will naturally find alternative places to rent houses. Nũkũweta kana kwakwa kwa nyũmba sya kũkomboethya kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kĩ vakuvĩ na mũtambo wa mauta nĩ kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ mũnene. Aweta kana mbanga ĩkakĩtĩka mũvĩa ũũ wĩkũmbĩlwa nĩ wasyo na ngalama nene vala watũla mũtĩ itonga ii kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti wa kũomola nyũmba isu. But ultimately, if that will not happen, if that doesn't happen for whatever reason, we are under a moral and legal obligation as a government to ensure that that place is cleared of people, of inhabitants, if only to save their own lives and also to protect the facility, which, as you know, is a strategic national facility. Minista ũũ nĩwaweta kana nĩmakũvikĩie kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa o vamwe na ũtongoi wa sub-county ya Changamwe nĩ kana ene nthĩ aa mavikĩe kũthamĩĩa isionĩ ingĩ na ila ite na mũisyo. If something untoward were to happen from the dwellings or from the residences that would occasion damage to the facility at Kipevu and at Potreis, we would incur terrible loss as a country. So what I'm saying is that that situation has to be dealt with, and very fast. First and foremost, we are going to give reason a chance. We are going to work closely with the county government of Mombasa, the local political leadership in Changamwe, and the Ministry of Energy and Petroleum to find a mechanism of relocating those people to another place. Woka kavindanĩ kala minista ũũ watwaĩsya ndambũka mũtambonĩ wa kelĩ wa mauta wa Kipevu, kambuninĩ wa Kenya Pipeline na mũvĩa wa Kenya Ports Authority o vamwe na kambuni wa kũia mauta na ũla vu ĩtinanĩ ũnatũmĩkaa kũthesya mauta wa Kenya Petroleum Refinery, na vala umbũla kana vena mauta ma kwĩana ma kũtũmĩka vaa nthĩ ya Kenya vamwe na nthĩ sya ĩlembeta ya East Africa. Aiweta kana kĩĩ kĩkũsĩwe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta Ilovi ti thĩna wa mauta, ĩndĩ nĩ itilavu sya mĩtambo na ila ivikĩie kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. There's been no shortage whatsoever of not just jet fuel, but all kinds of fuel in the country. Shortage in the foreseeable future. Under the G2G arrangement, a lot of very, very elaborate mechanisms have been put in place to ensure that we have a steady supply of fuel in the country for the country's own use and for the use by the region. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Vena wĩkwatyo wa ũiiti wa ũwau wa kanza ĩtina wa livoti kwonany'a kana syĩko sya ũwau ũũ wĩ mũisyo syĩendee na kũtheea. Kĩĩ nĩ ĩtina wa matakĩtalĩ kuma sivitalĩnĩ wa Kenyatta University Teaching, Research and Referral kwĩka ũkunĩkĩli na kwĩthĩa kana ũtalo wa andũ ala makwatĩkanĩte na ũwau ũũ stage ya katatũ na ya kana nĩũendee na kũtheea. Mwene kĩvĩla wa nzama nene sivitalĩnĩ ũũ, Professor Olive Mugenda, nũwetie kana ithimo iyonany'a kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ wĩkwatĩkana na stage ya mbee na ya kelĩ ya ũwau ũũ, ũvathũkanu na vau tene vala awau aingĩ manakwatĩkanaa na kanza stage ya katatũ na ya kana. Expecting to see patients presenting with stage 1 and 2 cancer. When we started 3 years ago, we saw a lot of stage 3 and 4. And probably maybe we still need to study the reasons, but maybe the fact that the doctors know that there are these machines here, maybe they are encouraged to send the patients a bit earlier, because that is a phenomenon we have found that we are starting to see early cancer, and that was our aim. And this is only maybe 3 years of operation. We are hoping that in another 5 years or even 10 years, we will be seeing a lot of patients with either without cancer or with stage 1 and 2, because of the awareness and maybe also the doctors sending patients for tests, you know, earlier than before, just because the machines are available. And maybe by that time, other hospitals will have bought the machines, and generally, we hope that we can reduce the incidences of cancer because of early diagnosis of that disease. Then the results of the ultrasound as they order those tests. So we are very happy that we are able to do this for our patients, and we don't have to have them wait for a long time. We have continued to receive increased number of patients seeking our services, and there's need to advance our efficiency in attending the patients. So these machines, additional machines. Thank you for this opportunity to Members of staff. Tũisonga na mbee, kyeva na kĩmako nĩkĩkũmbĩlile ũtũi wa Miugari kũya Kĩambere, kauntinĩ ya Embu, ĩtina wa mũndũ mũka wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩthĩwa e mũwae na mwĩĩ wake ũkekw'a ũsĩnĩ. Mwĩĩtu ũũ kwa ĩsyĩtwa Jane Mwende Kĩlonzi ewetwa ta ũnonekie nĩ atũi kwĩ Wakelĩ mawĩoo, na vala mwĩĩ wake ũla wĩthĩiwe ũlelete kĩw'ũnĩ kwĩ ĩoo wĩ na maũmĩsye ma mũtwe na maaũ na ũkaumw'a metho, mayĩsikwa kana nĩvatonyeka akethĩwa owaiwe nĩ mũthũkũmi wa mũũndanĩ, na ũla kwa oyu wĩ wĩvithonĩ na ũendee na kũmanthwa nĩ volisi. Ambao walikuwa na huyu aunti yangu usiku wa saa 5 hivi, na aunti yangu akasema yeye anasikia kuchoka na anaumwa na kichwa, akasema wacha aende akalale. Sasa huyo mwanaume alikuwa hapo, ndio sasa akamuita akamwambia, "Nataka uni escort, nataka kwenda kulala." Lakini my auntie akamwambia, "Hapana, mimi nasikia nimechoka, wacha niende nikalale." Sasa ndio sasa wakakaa kidogo, akamwambia, "Wewe kuja unitindikishe." Auntie akasema, "Hapana, mimi nataka kwenda kulala, nasikia nimechoka." Ndio sasa auntie akaondoka. Hiyo story ikaishia hapo, sasa sijui kuliendaje, ndio sasa tumepata mwili umetupwa huko kwa maji. Inaonekana alifanya kupigwa, akauawa. Na hiyo ripoti nilipata maasubuhi, mwendo wa saa 2. Nina clue kuna mtu alikuwa anakaa na yeye, na walionekana masaa ya jioni wakiwa na yeye, na bado katika hao watu wako hapa sijamuona. Kwa hivyo ninakusudia huenda ikawa ni yeye amemuua. Tukimwangalia ako na majeraha kwa kichwa, ana majeraha huku kwa mdomo, macho, lakini kwa sababu hajatolewa kwa maji, hatujaona majeraha mahali mengine, lakini kwa uso anaonekana amefanya kupigwa kichwa. Aya, ĩmwe kwa ĩmwe nginya ndũnyũ, ekali na atandĩthya ma Kathonzweni nĩmatũla mũtĩ maminista atatũ ma kaunti ya Makueni kwa kĩla meũweta ta ĩtambya ya kwenda kũminana na soko woo wa Kathonzweni. Aa meweta kana maminista aa matongoew'e nĩ Japheth Mang'oka wa Mũtiũko manekĩie mũthenya wa Wakelĩ kwĩthĩwa mũthenya wa soko mũsyĩnĩ wa Wote, na kĩtuminĩ kĩu kũmina vinya soko woo ũla wĩthĩawa mũthenyanĩ o ũsu wa Wakelĩ. Nĩmaweta kana yu melasimĩka kũthi Wote kũtũnya na kwenda ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior alikĩlĩĩle na kũmina kĩĩ. MCA wa Kathonzweni Kennedy Maneno aimakwata mbau nĩwaweta kana ũndũ ũũ ũnavĩtũkĩthiw'e vate kwosa mawoni ma ene nthĩ. Caleb Kyalo nĩwamũtũnga. Nĩ atandĩthya ma Kathonzweni ala maelesya ũthatu woo ĩtina wa mũthenya wa kelĩ kũtw'ĩkĩthw'a mũthenya wa soko mũsyĩnĩ wa Wote, ũndũ ũla wothootheeie kũtheea kwa ũtandĩthya sokonĩ wa Kathonzweni, ũla wĩ kĩlomita sya ũtala kuma mũsyĩnĩ wa Wote. Atandĩthya aa meweta kana mainakonw'a nthĩnĩ wa ĩtambya yĩla yĩnaanangie viasala sya wodi itatũ ila itũnaa vaa, na kũtuma atandĩthya makwata wasyo wa kũema kũthoosya, na ĩngĩ kũkosa imwe wa syĩndũ ila ithyũũkaw'a nĩ atandĩthya kuma kũasa ala meũlasimĩka yu kũthi mũsyĩnĩ wa Wote. Wote yĩkĩiwe soko wa kelĩ nĩkĩ? Soko wa kelĩ wĩ wa Kathonzweni. Na ithyĩ tawa syĩndũ kuma sumwa itatũ tĩyaata tĩkalĩte vaa mana tĩithĩnĩa vo. Nũndũ wa soko ĩsu ya Wote yĩkĩĩtwe. Ithyĩ nĩtaleana na soko ya Wote vyũ ya wa kelĩ. Mheshimiwa Mutula Kilonzo, tĩkwĩa soko ĩsu tĩyĩũmyenda. Nĩkĩ soko wa Wote ũvingũiwe wa kelĩ? Tũtũnyaa Kathonzweni wa kelĩ kuma ĩla soko ĩno yavingũiwe mwaka wa 1043 na tĩyaavĩndũa soko witũ wa Kathonzweni. Ĩĩ, tĩisyoka ĩngĩ tĩikũlya, tĩtinangĩwa kĩ na syĩndũ ila tauĩte kuma wa kelĩ tetie nthĩ wa katatũ? Na tĩisyoka tĩikũlya, tĩthĩnĩw'a kĩ? Soko ũsu now'o tĩkwatasya tĩsomethya syana aw'o, na kũkovika ũmũnthĩ tĩna mathĩna tĩtaakwata. Nĩmatũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa Devolution Japheth Mang'oka na minista maũndũnĩ ma itheka na ũvangi wa masoko Nicholas Nzioka kwa kwĩthĩwa manavikĩie ĩtambya yĩĩ matatwaĩĩsye wosany'a wa mawoni kwĩ ene nthĩ. Waziri wa Lands nĩwe ũkũvingũa soko wa Wote. Twenda ũmanya waziri wa Lands ena interest nyaũ nthĩnĩ wa trade. Waziri wa trade eĩva nĩ kana waziri wa Lands oka ũvingũa soko wa Wote 18 kilometers kuma Kathonzweni. Makĩndũ nĩ 79 kilometers. Matiliku nĩ around 8 kilometers. No ũvingũa Monday kana Wakatatũ. Tũthi taoni wa ofisinĩ wa Mutula Junior. Tũkome withyonthe kyumwa kĩima. Nginya waziri ũsu wa Nicholas auma ofisinĩ. Nĩkũlya waziri wa Nicholas. Ve atumĩa ala maseũvisye soko, Mũĩa wa Ndonye, Kateta, Katakata, atumĩa asu monthe, waema change decision yaku, tĩmatũma ũtukũ makomae, makakwona ũkomete. Tũtĩna imani naku. Nũndũ wenda kwananga business Kathonzweni, wenda ũtũa, naitũ tũtina vata naku kuma yu wĩ na mbee. Ũkwĩw'a, ũsu ũkwĩw'a vau ũkwĩyĩta minister. Nicholas. Ona itũ, akina mama, twĩona mũũme metawa Nicholas. Ũndũ ũkwĩnũkĩa mũka. Ũndũ ũkwĩnũkĩa mũka, mũka akavũna. Na itũ twĩenda atumĩa matwĩnũkĩe mekata. Mavũne. Ene nthĩ yu nĩmekinyĩa kana ethĩwa ĩtambya ya mĩtũkĩ ĩyoswa kũvetanga soko wa Wote mũthenyanĩ wa Wakelĩ nĩmeũtwaĩĩsya maandamano nginya ovisinĩ wa ngavana wa kaũnti ĩno kũka kũsukumĩĩa kwĩthukĩĩw'a kwa kĩĩo kyoo. Ũũ nĩ MCA wa wodi ĩno, Benedict Maneno. Na nakwambia vizuri, gavana wetu Mutula Kilonzo Junior, sisi tunakupenda, lakini katika nyumba yako kuna uchafu unahitaji kusafisha. Waziri Mang'oka, waziri wa trade na waziri Nicholas wa lands wamekosea watu wa Kathonzweni. Na nũndũ nĩmo mananenganie soko ya Wakelĩ ya Wote, ithyĩ tĩi vata namo, na tĩiendania namo, na tĩtiũmenda. O ta ũu Maneno akĩkwata mbau ũneeni wa ene nthĩ aa, nĩwenda kĩĩo kyoo kĩthukĩĩw'e nĩ silikalĩ ĩno ya kaũnti ya Makueni kenda atandĩthya ma soko ũũ maikaũmĩe mbeange. Amwaitũ, soko yoo ya mboka nĩnathũkie. Nĩwĩsĩ Kathonzweni o tondũ kũla kũngĩ kũilyĩ mboka sietawa wĩoo Monday, na mooka matũnya Monday nĩ kenda ũnĩ mate mboka, lakini andũ malea kũka kũua mboka. Malea ĩka ata? Malea kũka. Atandĩthya ala maumaa kũndũ mokaa kũua syĩndũ vaa Kathonzweni manookie meethĩa ala maetae malĩ maendie Wote, namo malea ũkwata malĩ. Si namna hiyo? Na soko witũ wathela. Maũteli lĩu waua na weeka ata? Wetwaa nthĩ. Tafadhali. Nũndũ soko witũ wa affectiwe. O na soko wa indo. Atandĩthya ala mokaa kũua indo mainaaũka. Andũ manookie na indo na meka ata? Menũkya mũsyĩ. Tafadhali, nĩtiũkũlya. Ithyĩ andũ ma Kathonzweni nĩtĩendete ithoko. Lakini ve o vandũ ũtũũma. Ve o vandũ ũtũtina, vatatinawa. Ti sawa sawa. Na yu tienda kwasya vala ũtũtinie vatĩka ata? Vaitinawa. Na kwa ndaĩa syonthe, nĩtĩũkũlya soko witũ. Tikwenda iwe soko wa Wakelĩ. Minista mũvĩanĩ wa Devolution Japheth Mang'oka kwa nzĩa ya simũ akĩneena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana thĩna ũyũ nũkwĩkalĩlwa nthĩ na kũmanthĩwa nzĩa sya ũthĩnĩkĩwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Vau nĩvo tũvika mũthya, na ndaumaalĩte, nũseo ngolilikany'a kana kwĩ ĩo mathaũ kauta nĩmathaũkiwe. Na ve livoti ĩtanesa ũlivotiwa nĩ kana Manchester United maimanw'e mbao 1-1 na timu wa FC Twente nthĩnĩ wa Europa. League. Na ĩndĩ Arsenal matandĩka Bolton Wanderers 5 kwa 1, ĩsu nĩ EFL Cup kana Carabao, na ĩndĩ Liverpool onamo matonya West Ham United mbao 5 kwa 1, ĩsu yĩ third round. Kũu nĩmethĩwe mailika nthĩnĩ wa round ya kana ya mathaũ ma Carabao. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo na atetheew'a nĩwe Sharon Ndinda kwatĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kuma kwakwa nĩ kwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla twĩthĩane wa kyumwa tweekĩwa yĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo kũsonga ũu. Kwa oyu, tiwa nesa.